Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál seidauk simu pedidu husi Ministériu Públiku atu halo investigasaun ba kazu jogu online iha RAEOA. Iha alegasaun katak timoroan barak mak envolve iha krime esplorasaun jogu ilísitu no burla informátika iha Oekusi, no daudaun ne'e sidadaun timoroan na'in-ida no estranjeiru na'in-lima iha ona prizaun preventiva. Diretór Nasionál Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, Vicente Fernandes, hateten, daudaun ne'e sira seidauk halo investigasaun hodi buka tuir suspeitu sira seluk, tanba seidauk iha pedidu husi Ministériu Públiku. Ita sei, PCIC sei halo investigasaun kuandu Ministériu Públiku delega mai iha PCIC. Portantu, PCIC prontu, porque ita iha kbiit natoon para atu bele inisia prosesu investigasaun ba iha kazu ne'ebé mak sai iha publikasaun, sai iha públiku nia atensaun. Boot haree katak prizaun preventiva iha suspeitu arguidu balu iha ne'ebá. Mas komu seidauk iha prosesu, seidauk iha PCIC nia liman para atu inisia investigasaun, ita labele halo espekulasaun lai. Iha nivel investigasaun labele halo espekulasaun. Mas kuandu iha nesesidade para ema sira ne'ebé maka envolve iha laran, ita iha mekanizmu de kooperasaun internasionál. Liuhusi Interpol, liuhusi kualkér ajénsia, para atu bele konfirma, afirma kona-ba ema nia paradeiru. Mas o que é certo, prosesu ne'e ita tenke halo investigasaun ida ke objetivu, imparsiál, para bele iha rezolusaun em relação da administrasaun justisa penál. Ne'ebé kazu la fasil, tala apreensaun ba iha objetu de krime lubuk ida, ita presiza halo ezame, presiza halo buat hotu-hotu. Antes ne'e, relatóriu ne'ebé fó sai husi Departamentu Nasoins Unidas ne'ebé trata kona-ba droga no krime katak iha infiltrasaun krime organizasaun transnasionál iha Timor-Leste, liuliu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Iha relatóriu ne'e, Organizasaun Nasoins Unidas alerta kona-ba alegadu envolvimentu husi governante timoroan balun. Santina de Jesus, GMN.